شلام عليكم. من يوم كان مغرب بدراي شلام عليكم من ماتت أرمي أطرد وسم ودولخا خارمشة سودانا بدويا خا فيستيفال مربوط أتورايت قد بخاينة جو خادروانت مدينة كراسنودار جميع نارابا رابا ناشر ريش بيش مديناتها وخيانة ماتت أرمي قد بخاينة لخا جيشن مشيتة ألبو جمو السري أربع دولخا بتزمري زامارا مغبا بروفيسور ملبانا سرجي Геворгизов Амбразоджу Якаха Раузалия Геворгизова брате Ольга у Ялубе Ильяпина Чесметра Сергей Знара у Этла Замара Джумат Картанура Тамразова Этла Десты Тракады Джумат Ансамбль Урмия ملپانه این مقرا الکساندر تمرازوف معمونی من بدمورید رابا سودانا رمشا وشو اما بنيوم كان مغرب دغديلوخن جماعة أورميوخ لخا أودزو إلى فيستيفال مردوطة آتوراية قد بخاينة جو ريجيونة كراسنودار خادروانة مدينة كراسنودار جماعة أورمي و ميكرا ملبانا بروفيسور زامارة أوبرا سيرجي جيورجيزوف هذه دارخ شلامة الميكرا سيرجي ورابا بغدايفخ كتوجو بتباكفخ أموخون جداها ماتا جاها كامتا وجو بغزايخ كاتوخون جداها ماتا ميكرا سيرجي شلامة لوخون عملو و خطري خبرانا بداها ماتا بدا يومت أوجو شمان المغرب ميكرا سيرجي ليل سباي همزوما ليشان الديان Пармуман она раба спай пармум. Ма лем мясо спай хамзум. مبتوية همزميتون ليشان تورسنايا أنا بالترجمانة همزمتها. Спасибо. Во-первых, я очень рад и хочу приветствовать всех ассирийцев, наших соотечественников во всем мире. То, что мы сегодня есть, это чудо. Это чудо, говорят, чудо сады Семирамиды, нет. Это чудо то, что ассирийцы сегодня есть. Вот это... بني أمتان من كامتا بدرايفن شلاما ألتشلوخون ألتشلبني أمتي جو تشلا أطرفات الدنيا ورابا بغدايفن كات أدزو همزوموفن أموخون ورابا بغدايفن كات أخنان هل أدزو بيشفخ ألبات الدنيا أجبوتلا كات بي ألبشن أخنان بيشفخ وتلهيبي بتبيشخ Перевод правильный, транслейт правильно. Да, у нас сегодня был фестиваль фактически в Урмии, которая имеет историческое название Урмия. Вы знаете, это иранская, так сказать, провинция, откуда позапрошлом веке бежали наши соплеменники от, вы понимаете, от уничтожения. И вот эта благодарная земля здесь приняла. И в числе вот тех людей были мои предки. Я сегодня с очень такой ностальгией, очень с большой такой болью сюда приехал, потому что я вижу, как моя мама здесь ходила, как, может быть, даже она ходила вокруг вот этого клуба. И мне было очень приятно, что я сегодня здесь. من قامتها أنا بيان تانن كترابة بغدايفن كتدزو يومانا جداها ماتفن در بداية أرمي إلى جو إيران وأني آتورايت كد بخاينا لخا بليتنا من دي إيران من دي أرمي وشمداها ماتا متونا أرمي وآباه الدي بابا ساف الدي تينا من إيران لخا جداها ماتا
يمت ميكرا سيرجي بريت لا جداها ماتا جربست لا جداها ماتا وميكرا سيرجي رابا بغدايلك كتهي للخا وآدي بتخارو يمو وتخمون لك يمو لخا جربستلا لخا خيتلا لخا خشتلا مدرسة وآدي آف لخل جداها ماتا ورابا بغدايلة. Вы знаете, я сегодня, когда увидел многих людей здесь в зале, которые я видел лица, это настоящие наши ассирийцы. И вы знаете, они так воспринимали прекрасно эту музыку, прекрасно общались между собой. И я понял, что наш народ никогда не исчезнет, потому что в нем прекраснейший дух. И это нас всегда будет удерживать и наоборот нам даст возможность развиваться дальше. ودو أنا خزيلي لخا رابا آتورايا خيانة ماتا ورابا خديلي بيتبكتا أمي ودو أنا رغشلي بيداها تخمنتا كتخنن لي تلكخ سبب بني أم تديا اتلون مردوتا اتلون برميتا اتلون يوربانا ودو موسيقى كلاسيك ميوزك كتخنن ودو مش ميالن كبني أمتن واني رابا سبايكاتهم كوبلون وكوبلالون ميوزيكت ديان كوبلون زمارة ديان رابا مغديان تلا كد بني أمت ديان اتلون مردوتا واخنا اللي تلقخ. Вы знаете, было бы здорово, если мы Урмию, вот это великое слово Урмия, мы бы сделали притяжением культурного, духовного места для всех ассирийцев мира. Я думаю, что это возможно сделать, потому что у нас есть такие люди, как Рубен Александров, как есть Жанна Александрова, как есть многие другие, которые этому способствуют. И вы знаете, я призываю всех наших соплеменников, всех моих ассирийских родственников, всех моих ассирийских близких работать на том, чтобы мы в Урмии создали. Вы знаете, я не хочу быть фантазером, сказать, что государственность, но культурный центр мы можем здесь создать. Для этого все предпосылки есть. أنا تليهيفي تليت خطخ منتا كتخنا الماسخ جداها سورتا ماتا ودخ جورتها تسنتر اتعطراي تسنتر مردوتا تسنتر خاميت تشقيتا تسنتر روحانايت تسنتر تشولا اتوراي ولا تروسيا وتشولا دنيا ماسي اتي تشولا اتوراي لخا واخنا نشوت شيتا ودخ زياخ ودخ فيستيفال جمخ مويدالة كخاميتت جانن كخاميتت ليشانن كخاميتت مردوتن وعلى كالوخ شامل ميكرا سيرجي وبخنا نرازي وخ وان ادي Про Рубена ты не сказала? Не. Я все понимаю. Сергей Мара, Бутрубен Лаврах. Я чула пармуван муат мара. Фахалта Мекра Сергей, фахалта Мекра Сергей Мирекат Итат Хапарсупу, Махрубен Александров. Точный перевод. Мекра Сергей Хина Буджани Аналехам Заман Мана раба спайган пармуван муат мара. А вот Басима, у Мекра Сергей Мутхыры, Катит Приши Парсупы, Умтанай, Кат Пелханана, Умтаджане, Мах Рубен Александров, Умах Жанна Александрова. Жанна Александрова, Атмара, Жанна Александрова. Раба Спай, Басима. Басима Мекра Сергей, у Раба Парсупы Итан, у Мекра Алик, у Мекра Сурма, خيانة أورمي ميكرتا روزا كتمشى تشالوشنا تشول أرخ كابولنا لخا وأدزو خزيلا دقيقة كابولنا رابط رابا باسيما كدني هي مزمان مخديانة لباتونيلو ميكرا سيرجي أدي رابا ناش كاتوخون بشماينا وخنا تبيك وخا موخون أخنوخون مدر ميرتون و سباي خبرانك تشول بني أمتن ومدري انتانيتون بخشابن ليه هويا Она хахабрана. Я хочу передать большой привет Ниносу Эммануэлу в Австралии и Сусане Эммануэлу. Это мои большие родственники, друзья, которые они много делают в Австралии.
очень много делают для того, чтобы ассирийцам было уютно. Но я хочу сказать, что мы здесь тоже делаем очень много того, чтобы ассирийцам было здесь хорошо. Мякра Сергей Ювел Шлам, Мякра Нинос Эммануил, брат Зоджу Сусанна, Катила Хазмат, Мякра Сергей. Это моя племянница. Хаянат Сидней, Австралия. أني تاما رابا بالخانة تجاني كملت تجاني ومكرا سرجي مارل كت ولخا أخنان بالخانة وخ تجانن ومكرا سرجي يوخ إيدا بإيدا شولان مويدالو. И еще последнее. Давайте сделаем так, чтобы мы не потерялись. تيمون أودخ هذا كتلات هلكخ. Спасибо. باسيما رابا. Спасибо, Раба. أبد رابا باسيما. كت مجد كدا يوما كت سباي أودزو موفران لخا كدا سباي رمشا كدا نيزمريات هوخون سودان كدا نيالو بديوخون كت سباي مالو بيتون واتلان هيفي كت جو يالو بديوخون بتهاوي آتوراي مالبيتون لون واني بريشا راما تاني كت مالبان داني إيفا سيرجي جيفرجيزوف. Спасибо. أبيتون باسي. أبيتون باسي. Brele shita pishta, u papiuma mënëkta, bu të diqër, hishe rishta, jema gjanje. Kafpaka hëtqykti u khlisti, alberkaka guristi, mën sadranah tursiti, jema, gjan jema. Солистка ансамбля «Бельканто» Оксана Дыриенко. Поцелуй горячий.
Дуэте ария из оперы «Анна Болей». Исполняет кавалер ордена за заслуги перед Отечеством второй степени, по совместительству моя мама, Раузалия Геворгизова. Партия фортепиано, лауреат международных конкурсов Оксана Дариенко.
Вольфганг Амадей Моцарт, арию Керубина из оперы «Свадьба Фигаро» исполняет Оксана Дариенко. Петр Чайковский, дуэт Прилепы и Миловзора из оперы «Пиковая дама». Исполняют Раузалия Геворгизова и Оксана Дариенко.
Моцарт. Ария Фигаро из оперы «Свадьба Фигаро». Исполняет Евгений Смирнов. Non vedrai farfallone amoroso, notte e giorno dietro girando, delle belle turbone togliere il bluso, narcisetto ad accino d'amor. Delle belle turbone togliere il bluso, narcisetto ad accino d'amor. Non più avrai questi bebechi, quel cappello leggero e galante, quella chioma, quell'aria brillante, quel vermiglio donnesco color, quel vermiglio donnesco color. Non più avrai quei pennacchini, quel cappello, quella chioma, quell'aria brillante. Non vedrai farfallone amoroso, notte e giorno dietro girando, delle belle turbone togliere il bluso, narcisetto ad accino d'amor. Delle belle turbone togliere il bluso, narcisetto ad accino d'amor. Corrieri po' furbacco, grande stacchi stretto sacco, scopa a spalla, scabla a fianco, con diritto, muso franco, un gran casco, un gran turbante, molto noir, poco contante, poco contante, poco contante. Ed in faccia del fandango una marcia pare il fango, per montagna, per valloni, con le nere stalloni al concerto di tromboni, di bombardi e di canoni, che le pali tutti i toni all'orecchio fan fischiar. Non più avrai quei pennacchini, non più avrai quel cappello, non più avrai quella chioma, non più avrai quell'aria brillante. Non potrai farfallone amoroso, notte e giorno dietro girando, delle belle turbane togliere il bluso, narcisetto ad accino d'amor. Delle belle turbane togliere il bluso, narcisetto ad accino d'amor. Per la vita alla vittoria, alla gloria militar, che ravvina la vittoria, alla gloria militar, alla gloria militar, alla gloria militar. Вольфганг Амадей Моцарт. Дуэт Церлины и Дон Жуана из оперы «Дон Жуан». Исполняют Оксана Доренко и Евгений Смирнов. Mi dirai di sì.
Мальво. Скажите девушке, итальянская народная песня исполняет Евгений Смирнов. Dici d'ancella sta compagna vostra, cangia perduta sole fantasia. Lavanda slampa per tutta l'Italia, fingia volesse digere, ma non già saggio dire. Voglio bene assai, rigida ancella voglio, con una scarda Тости «Серенада» исполняет Оксана Дориенко. Oh
старая испанка исполняет Раузалия Геворгизова. Влюбленный солдат Сергей Геворгизов. Stai in mare di statore, a te voglio pensiero, niente voglio ne despuelogare, ne deseba fare tale. Si sicura di st'amore, convivo sicurato. Si sta
quest'amore, corico di currata, oi vita mia, oi coro, oggi sto coro, sei stato o primo amore, lo sai, bello.
Toujours